Аммаҕа уһулуччу ситиһилээх спортсмен оҕолору кинилэр тренердэрин чиэстээтилэр. Аматааҕы Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатыгар 11 спорт көрүҥэр үгүс тренер түбүгүрэр. Олортон биирдэстэринэн Андрей Барашков буолар. Кини кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Андрей Барашков оҕолору мас тардыһыы көрүҥэр дьарыктаабыта уонтан тахса сыл буолбут. Бу сыллар устата тренер элбэх спортка ситиһиилээх, сахалыы өйдөөх-санаалаах ыччаты иитэн таһаарбыт. Мин улаатахпына тренер буолуом диэн өйбөр да буолбатах олорор. Былаан. Үчүгэй идэбин сөбүлүүбүн. Оттон Адараттан тренер идэтин баҕалаабытым уже номнуо уонта тахса буолла. Төлөөтүм аттай. Иккитинчи уонталаахха икки уол эмиэ иккис миэстэ буолбуттара. Мастер Азия олорор. Туонна Россияҕа Россияҕа сыл аайы Россия чемпионера, Россия президенттэрэ кэлэ тураллар. Бу пандемия иннинэ оннук этэ, бу пандемия кэнниттэн эмиэ хаалаатыбыт. Тренер быйылгы сыл биир улахан ситиһиитинэн иитиллээччитэ Айтал Антонов Азия оҕолоро норуоттар иккэрдилэринээҕи спортивнай оонньуу үрүҥ көмүс призера буолбута буолар. Айтал Андрей Анатольевичка бэһис сылын бэриниилээхтик дьарыктанар. Киһи быһыытынан, тренер быһыытынан үчүгэй, элбэххэ көмөлөһөр, настройкалыыр. Күрэхтэргэ билин чемпион баарын Россия быһыынан. Улахан күрэхтэргэ өссө кытта до конца. Уонна чемпионат мира кыттыахпын баара. Онтон бу күннэргэ улуус салалтата итиэннэ оҕо спортивнай оскуолата тренер күнүн чэрчитинэн уһулуччу ситиһиилээх спортсмен оҕолору кинилэр тренердарын чиэстээтилэр. Үөрүүлээх күҥҥэ улуус дьаһалтата спортивнай оскуолаҕа 100 комплект мэтээли уонна 10 кубогы бэлэх уунна. Тренер диэн туох буолай? Ийэҕэ кэнниттэн, учуутал кэнниттэн биир оттон хаамыы улахан олугу уурар киһи. Онно оттон тренер хаһан баҕарар бу спортсмен ситиһиитигэр маннык биллибэккэ-көстүбэккэ кэнниттэн сылдьан үөрэр-көтөр киһи. Онон эмиэ кини редко маннык манна махтаналлар гынан баран маннык биллибэккэ-көстүбэккэ хаалар ол иһин хайаан да биһиги бэлиэтиэхтээхпит диэммит бу сыалтан соруктан оҥордубут. Бу курдук Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар спортка бэриниилээх, кэлэр көлүөнэ ыччакка чөл олоҕу иҥэрэр, сырдыкка угуйар тренердэр үлэлииллэр. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.